Ok, ¿me escucha? Sí. Buenas, profe, buenos días. Nosotros le vamos a hablar sobre lo que es el bruxismo. Para empezar, ¿qué es? Es el movimiento mandibular no funcional de carácter voluntario o involuntario que puede ocurrir tanto durante el día como en la noche, o bien sea en ambos, mediante el apretamiento, frotamiento o golpeamiento de los dientes. Antecedentes del bruxismo. A través de la historia de la humanidad se ha hecho referencia al acto conocido hoy como bruxismo, el cual se ha incrementado con el correr del tiempo debido a los diferentes estímulos a los cuales el hombre es sometido durante su desarrollo psicosocial. Tal vez la primera referencia al bruxismo se encuentra en Mesopotamia, entre los años 3500 y 3000 a.C. En Sumer, sus habitantes, los sumerios, desarrollaron una civilización avanzada. Muchos de sus escritos, en forma de cuña, en tabletas de barro, han sobrevivido en las ruinas de la biblioteca real del rey asirio. De la información que hay en estas tabletas se obtiene el conocimiento actual de la medicina y odontología en Mesopotamia. La medicina practicada se basaba en magia y religión, dándose gran importancia a los augurios y a adivinaciones. Se creía que los demonios que habitaban el cuerpo eran responsables de dicha enfermedad, utilizándose remedios desagradables. Fue durante el Imperio Babilónico cuando se llegó a un punto alto en medicina y cirugía. Si queremos bajando de ahí. Ok. Los factores que influyen en la etiología del bruxismo. Posibles disturbios del sistema nervioso central, como lesiones en la corteza cerebral, desórdenes de la médula, en hemiplejías de la infancia o parálisis hepáticas infantil. Hoy en día, en razón de la presencia del bruxismo, en casos sin ninguna relación con desórdenes o defectos neurológicos, se considera que estas actividades parafuncionales son posibles en sujetos normales siempre y cuando existan algunos factores desencadenantes. Están los factores psicológicos, que es lo que le hablé, los factores externos, que se encuentran relacionados a aspectos negativos dentro de los parámetros normales de oclusión, como contactos prematuros en los movimientos de cierre, interferencias oclusales en movimientos excéntricos, especialmente contacto en balanza y restauraciones defectuosas que sean responsables de la pérdida de la armonía en relación a la oclusión normal. También están los factores internos, que se consideran algunas anomalías sistémicas como deficiencias nutricionales, índices deficitarios de calcio, hipovitaminosis, disturbios gastrointestinales, parasitismo y alteraciones de la presión sanguínea. También factores ocupacionales que rara vez pueden ser considerados en los niños, pero un estudiante muy ansioso o compulsivo puede tender a tener bruxismo. Los deportes competitivos también llevan al apretamiento o pueden ser significativos. También es importante resaltar que mayormente el bruxismo se genera por el estrés. Mi amiga Sandy. Ciertos tipos como el diurno, que en este caso la actividad se manifiesta como un apretamiento consciente o inconsciente de los dientes y como mordisquear uñas, mejillas o labios. En este tipo de bruxismo es silencioso, excepto en pacientes con enfermedades mentales orgánicas. Encontramos el bruxismo nocturno, que a diferencia del bruxismo diurno, esta es una patología que se manifiesta como un rechinamiento inconsciente de los dientes. Es caracterizado por patrones rítmicos de actividad electromiográfica de los maceteros, provocando sonidos audibles que no se suelen producir en estado consciente, ya que el bruxismo nocturno se produce de manera inconsciente, que es más difícil de controlar que el diurno. Está el bruxismo esencial, que también es conocido como primario. Este tipo de bruxismo está relacionado con el estrés conjuntamente con ciertos problemas estructurales de oclusión dentaria. Se puede decir que este tipo es leve, ya que puede ser tratado parcial o totalmente llevado a cabo un tratamiento específico. Podemos encontrar lo que es el bruxismo secundario, que a diferencia del bruxismo primario, esta clase de bruxismo producida por patologías irreversibles del sistema nervioso central, tanto en niños como en adultos, por lo que es mucho más grave. Los pacientes que padecen de este bruxismo no responden adecuadamente a los tratamientos que hoy en día se conocen en la medicina.
Está lo que es el bruxismo perpendicular, también conocido como bruxismo céntrico, que se produce un apretamiento entre los dientes superiores e inferiores. En este caso no se produce un desgaste dental importante, ya que las áreas de desgaste están limitadas a la cara oclusal. Existe como mayor afectación en lo que es la zona muscular y en ello deriva lo que es el problema de articulaciones temporomandibulares. Está el bruxismo excéntrico, que es aquel que existe cierto rechinamiento de los dientes. En este caso se observa en las áreas de desgaste que sobrepasan la cara oclusal, por lo que es el desgaste más importante. De hecho, en estos hábitos masticadores destructivos generan abrasiones de 30 micrones por año, es decir, de 0,3 milímetros en 10 años. Por el contrario, la presión alcanzada en las cargas de contacto de los dientes son menores que en el bruxismo céntrico, o dicho de otro modo, la afectación muscular es menor. Podemos encontrar ciertos síntomas y signos que se encuentran en el bruxismo, que es el rechinar o apretar los dientes con un sonido que puede ser tan fuerte como para despertar a la persona que duerma contigo. Están los dientes aplanados, que pueden ser fracturados, partidos o flojos. Está el esmalte dental, que se puede conseguir cierto desgasto, por lo que se ven las capas más profundas de los dientes. Mayor dolor o sensibilidad dental, músculos de la mandíbula cansados o rígidos, o mandíbula trabada, que no se puede abrir o cerrar por completo. Está el dolor o inflamación de mandíbula, cuello o rostro, el dolor similar al dolor del oído, pero que no es un problema del oído en realidad, y el dolor de cabeza sordo, que comienza en los sienes. Y también podemos encontrar ciertas lastimaduras, como por morder la parte interna de la mejilla, que nos puede causar cierta alteración del sueño. Omar. Omar, ¿vienes tú? Omar, tienes el Micrófono el apagado. micrófono desactivado. Estaba escrito Omar, por el chat. Omar, tienes el micrófono apagado. Voy a escribir. Listo, ahorita sí. Listo. Ajá. Definición de abrasión patológica. Es el desgaste patológico de la estructura dentaria causada por procesos mecánicos anormales, provenientes de objetos extraños o sustancias introducidas en la boca. Diagnóstico diferencial de bruxismo y abrasión patológica. Primero que nada, debes saber que el diagnóstico diferencial del bruxismo se divide a varios niveles. Tenemos la abrasión de este dental. Dentro de esta encontramos la masticación fisiológica, posición dentaria, abrasión, acción, erupción relacionada con el desgaste de esquimos de los dientes. Luego encontramos el dolor orofacial. Dentro de esta tenemos lo que es la migraña, neurología, artritis de la red temporal y la sinusitis. Seguidamente tenemos trastornos motores. Dentro de este tenemos lo que es el Parkinson, ya que el temor que produce en el cuerpo ocasiona este mismo. La disgenia. Esta produce un movimiento errático y involuntario de la mandíbula, lengua, mejillas y labios. Seguidamente tenemos la acción patológica. Esta presenta un cuadro de síntomas, la persona, sensibilidad dental, reacción de encía y doloración de esmalte de dientes. ¿A qué se debe la reacción de las encías? Ya que cuando el individuo se cepilla de manera brusca, hace que se tenga retracción en las encías. ¿De ahí? ¿Listo? Sí. Ok. Ok, el tratamiento del bruxismo.
Los tratamientos que se aplican para tratar el bruxismo están orientados a la reducción del dolor, la prevención del desgaste de las piezas dentales y los daños permanentes en la mandíbula, tanto como la disminución del rechinamiento de los dientes. Principalmente los protectores dentales y las férulas suelen emplearse para evitar el bruxismo mientras el paciente duerme. Este método ayuda a prevenir los daños en los dientes y los problemas en la articulación temporomandibular. La férula está hecha de resina, es rígida y puede estar diseñada de forma que contribuye a mantener la mandíbula en una posición más relajada. Aunque la férula se suele colocar por la noche antes de dormir, se debe llevar durante el día, en caso de que sea necesario. El problema es que la férula no suprime el hábito del paciente de apretar los dientes y al retirarla, vuelven las molestias. En algunos casos, el problema se presenta de manera espontánea, pero en aquellos que no es así, se hace imprescindible el uso continuado de la férula para minimizar los daños. Cuando los dientes se aprietan solo durante el día, es más fácil modificar el comportamiento del paciente, pero es más fácil modificar el comportamiento del paciente si el bruxismo es nocturno. Resultará mucho más difícil tratarlo. Se han probado distintos métodos como la biorretroalimentación o la autohipnosis, con resultados diversos según la severidad del trastorno y la personalidad del paciente. Otra terapéutica muy utilizada es la aplicación de Botox en los músculos masticadores, que ha probado ser una excelente herramienta para ayudar a combatir las secuelas y alteraciones de ambos tipos de bruxismo. Esta droga es un potente e inocuo relajante muscular local que actúa por un largo plazo de tiempo, de 3 a 6 meses, relajando solo los músculos masticadores afectados, sin producir los indeseables efectos secundarios de los relajantes musculares sistémicos, tales como somnolencia, relajación de musculatura no afectada y disminución de los reflejos, entre muchos otros. Otras medidas que se pueden tomar ante el bruxismo son evitar los alimentos duros, realizar ejercicios de relajación que ayuden a reducir el estrés del paciente, aplicar hielo o paños calientes en el área donde está localizado el dolor, masajear la zona afectada, dormir las horas recomendadas, beber abundante agua y en el mayor de los casos realizar una ortodoncia para alinear los dientes. En el mayor de los casos y en los casos más severos se recomienda la operación quirúrgica. Hablando de abrasión patológica, la abrasión se describe como el desgaste de la sustancia dental como resultado de la fricción de un material exógeno sobre las superficies, debido a las funciones incisivas, masticatorias y de prensión. Si los dientes están desgastados en sus superficies oclusales, incisales o ambas superficies de fricción de la alimentación, este desgaste se denomina abrasión masticatoria. La abrasión masticatoria se denomina o puede ocurrir en la superficie vestibular y lingual de los dientes, como cuando la alimentación es tosca y frotada en contra de estas superficies por acción de la lengua, labios y mejillas durante toda la masticación. ¿Algo que quieran agregar? ¿No tienen que agregar nada, muchachos? Bueno, yo iba a mostrar, no sé si se metió arriba. Iba a mostrar mi célula, porque saben que yo tengo bruxismo. Entonces le iba a mostrar como para que la muestre la viera, pero la dejé arriba. Ok. Sandy, ¿Nada? ¿no? Listo. Bueno, profesora, esto fue todo por el tema de bruxismo. Espero haya sido claro y preciso. Muchas gracias.